Tuh, gimana tuh? Kebiasaan dah tuh. Kalau anak ke sekolah jangan ikut sekolah, kagak balik-balik begitu. Jongkot aja di sekolah nih ibu sekarang mana. Mending kalau di sekolah pada ngapa, pada ngerumpi begitu, ngimik, pada ngomongin laki, pada ngomongin mertua, pada ngomongin orang tua, pada ngomongin tetangga, begitu kerjaannya. Mendingan pulang sana, Bu, kita salat duha. Nah, salat duha, lu mendingan salat duha. Laki lu lagi kerja lu doain, anak lu lagi belajar lu doain biar pada pinter sekolahnya. Jadi mah makanya ditungguin begitu. Mending kalau nungguinnya ngomongin apaan, ngomongin laki begitu. Ya, udah pulang sana, mendingan lu ngaji sana ngaji. Lo ngaji, lo salat duha begitu. Ngapain jongkot aja di sekolahan biar ada gurunya ini yang ngajarin. Anak makanya ditungguin. Pulang sana pulang. Belanja sana sayuran pada nungguin, sayuran pada nungguin dah di pasar. Masak ini masak, masak udah pada bubar, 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 bubar. Ngapain di